Ona ua tufala le tupetoa, ua ifo foi ti'a sa i Ulupaga e pei o upu i le togialuluga ma tautiaga a tupu ma ee o le atunuu. Ua liligo le tai o Alo, ua papau le tai o Atu, ae logo le tai o o Tigilau. Ua malie toa ua malo tau, e pei o le fetalaiga i le Tulatala, auā ua logo, ua lologo le tuli i le tātā, ua logo le naitea, logo foi le naiama, ua matagi sauoo le alofa o le Tapaau o le lagi e pei o lenei aso, a o feagai ai auauna totofi a le Atua ma le mamalu o le atunuu ma le ifoga i le Atua, se i to manu aua faamanuiaga mai le lagi e limataitaiina ai le savaliga a Samoa i lenei vaiaso. Le Aso Sa lona 4 o Iulai, aso 24 2022, talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Pidwheel i Sini, Ausetalia, vaalua ma le Koufamoe 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, te maimoa mai ai tala o mea tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. A o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Niu Sila, Samoa, Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makusi, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga i le Ekalesia Katoliko. Faatalofa i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Susuga ia Rev. Esau V. Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega a Liverpool, Rev. Fagu Tomalatai ma le Peresetene o le Auso, Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia. Faatalofa i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua. Susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le faafeagaiga ia Tele ma le Rev. Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae. Faatalofa foi i toeaiina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mika ma Mataia, malo soifua manuia. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Emanuelu, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua i le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Malo le soifua manuia i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo. Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Rev. Savaiiloto ma le faletua ia Perry Seloto. Pastor Papalii Namulauulu Samaoso, tina malolo ia Bevi Tautua. Maua se aso Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea. Faatalofa foi i le aosinasina o le atunuu, o e foi o lo o taputapuaia faiva o le polokalame nei, malo le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Ma faanaunau manu pea i le Atua, maua le malosi faaopoopo ia te outou. Faatalofa i so tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani. Afioga i Le Ao Mamalu o si tatou Malo ma lau Masiofo. Afioga i le Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma Tama, o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula Laau Namtasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame o oe ma le Tulafono, lau Afioga le Sao, Leota Suatele Tufele ma le Susuga ia Sua Vivian Tufele, manuia faigamalologa i Kalifonia i Amerika i lenei vaitau. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise le mamalu o tupu ma ee o le atunuu o lo o tautuaina lea Vaega Faaupufai. Faafetai foi i HRPP supporters, lagolagoina malosi o lenei vaega o lenei leitio. Le Vaega Faaupufai e le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua, malo le soifua manuia. Lau maimoa mai luga o upega tafailagi, faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia le aumau ai i nei atunuu ona o sailiga manuia mo aiga. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu. Futialofa Lutene ma le fale, Futialo Lutena ma le faletua ia Ana Rosa Faamutu Faleono. Tina matua ia Tuimaseve Apulu Vaaisola Talaitolefoa. Tama matua ia Manaia Aena Falefa Faleono. Fuimaono Aleti Faamausili ma le faletua. Kavotoa ma le faletua ia Lucia. Famasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Olaitai. Semi ma Sarah Nantun. Maitovi Filemoni. Susuga ia Felisa Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Tama matua ia Alofi Popa Olepa Tuu ma le faletua ia Viena. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta. Pelasio Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale Saipele. Aloisi Mulipola Alosi Kori Leota Faaseukava Faaseu ma le faletua. Tina matua ia Telesia Sekolatika Too, Olomanu Usini ma le faletua, Miti Edward, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Neta Laufili Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Aolele Matapula, pea foi paepae lelei a le Malietoa 3 Esera Tris Muaulu Lelei Leota, Faletanoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan. Fetalaiga ia Mati Malagaoma. Faanaea upu o le vavau ai ma le faletua ia Faamaluaii, faletua ia Asovale Faalavaau, Maria Akiau, pea foi Faiupu Tuilaepa. Faatili Matulino Siamoa, pea foi Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Poloma Branch, Pulelea Lofi, Faguleala Misa, Paula Banks, Solomona Solomona, pea foi le susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, Malama Leatigaga ma Teai Pualau Faavela, Malolagi Aieng Luoau, pea foi Tui Faasisina Laulu nai le Vaotea Uepi, Pitone, pea Manualii Aso Fa, Vaifeivia Setefano, Tauorivo Tauvo Esekia, Taatiti Moki, Pea foi Faivaaiga Leaana, Futi Ioane Mikaele, pea foi Palepa Mulipola. Malo lava le soifua manuia. Tatou o i se tatou pese. Amen. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 5, Sini Ausetalia. Malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu, faamalulu atu foi, ia ua pesi lava le flu i inei i le Maota Samoa, viiga o le Atua. O talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou laina. Leana, se i faatalofa atu outou. Ia faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai Sili mai nei Sini i Ausetalia. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Po o a mai oe le Taitai i lenei Aso Sa, ua ou misia atu lava oe, ae ua ou le toe fia alu atu ua manaia i inei. Ia, o le Aso Sa lenei. I. O lea ua uma foi faigalotu o lenei taeao ma ma ua maona foi feau faaleagaga. I. E le taumatea o le tusi lava lea sa faitau nei. I. E le tusi foi lena lena sa faitau i ina i le Ekalesia Katoliko. I. I. Lea e a foi e fai ai le finauga foi lea a le Atua ma le tama lea o Aperamo. Oh. I. Ina ia alofagia ia Sotoma, amata mai lava i luga i le fuainumera e 50 seia oo ifo lava i le 10, nofo loa i ina Aperamo. Ma le manatu foi lea o Aperamo e maua ni tagata toasefulu e amio lelei i Sotoma, a. Nofo ai loa i ina. A la e faapea Aperamo e maua se toasefulu, ae le maua se toasefulu. Ia, o lea la na auina ifo ai loa le keio mai le lagi ma ma susunu ai loa Sotoma, a. Ma Gomora. Ia, o lea la e, o le tusi lena faitau o lenei aso. Sa faalogologo i ai. I le mo le mea o le toeaina lea le tama o le au faatuatua ma le finau, finau tele. A. Ia finau atu lava i le Atua ma ia o le Atua, ia ua lelei, ia ua lelei, ia ua lelei. A. Ia, o le tusi lena o lenei aso. Ua ou fai atu leaga e ou te le iloa ailoga na tou lolotu i lenei taeao. Pei e mamalo le O le mea toeaina. foi, a e iloa loa ua taulalata mai le valaau, teu loa le amio ma toaga e alu i le lotu. Ia, malo le soifua i lau Afioga i le Taitai Sili, a le Papa Setui pei ona lausilafia ai. Ia, o lea ua matou faatasi nei ma lou, ma lou aao taumatau. Ioe, le Afioga i le Hero o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, le Susuga i le Failautusi, le alii faipule ia Lealailepule. Ia, faatalofa atu alii i le toeaina. Ua e toe fia foi pe leai? Ia, talofa Papa. I. Ua manaia ai nei. Ua Ia, talofa. ua silafia foi. I. O ina ua tofia au e toe tofia au e le faafaletui. I. E avea ma taitai, o Lauofo e avea ma Sui Taitai. I. O Leala e avea ma Failautusi. I. Ia pei la o le matou toatolu lea e matou te feiloai ai i taimi uma, taimi uma, taimi uma. A. Ia, ma faatino ia fuafuaga foi mo le Vaega Faaupufai. I. Ia, e pei la e, ua fai si matua o Lauofo, fai foi si ou matua. I. Ia, e pei o Leala e talavou, e vae mama. I. Ia, a lena la e a foi, o ia na e gafa ma le tele o matou galuega o lo o faatino nei. I. Ia, o le ala foi la lena ua ua malaga atu ai i ina e tou te feiloai. Ia, ma o lea e matou te faatalitali atu foi i le toe taliu mai, ae O lea ua alu le faatauga o le tatou tusi lulu, ia ona o le tulaga lena e tusa ai foi o le tatou faamoemoe. Ia, ma le manatu e le o malulu tele i ina. O lea tatou te matau atu lava i le lalolagi, i le fegasoloai ma le tulaga o faamai. Ia lea la ua oo mai le monkey pox, le faamai foi lea maguki na ua i ina lea foi ua i Ausetalia, oi Niu Sila. Ia ua le iloa nei po o le a le taimi e oo mai ai i Samoa. Ia ona tasi lena faafitauli o lea e faapepepepe mai luga o le tatou atunuu. Talofa e. E pei ua, ua, o lea e le i maea atu le Koviti, a o lea ua faamalumalu mai le, le a foi, le, le mai maguki. E le iloa la foliga o le fomai pe amio maguki uma koe a ma tagata ua mamai ai. I. O ngā ua kele maguki ngā e le i mamai ai nisi. Ia, a la tatou taumafai e i ai ni mataupu o lo o fia O lo o fia aumai ai foi ni fesili e tusa ai foi o o le o le vaitau lenei ua i ai i i le aso ma ananafi ma talaatu ananafi. I. Malo, Lealailepule. Ia, te iloa, ia, saunoa ia. Manaia lava lau Afioga i le Malo, faafetai mo le tele o tatou polokalame ia e faasau pea. Faafetai lava lea ua ou oo mai molimau foi i le tele o le aoga o polokalame i nai tama ma tina matutua ma le toatele foi o le tatou atunuu i inei i Niu Sila ma Ausetalia nei. Ia o latou fautuaga lava ia faaauau pea au polokalame ia e aumai e faamalamalama ai le tele o mataupu. Ae e i ai le mataupu lea e tatau ona toe saunoa tasi i ai, ona o lea na taamilo mai nei le Fofoga Fetalai foi i inei i Ausetalia ma toe talanoaina ai le mataupu lea o le palota mai o tagata, le palota o tagata ia i inei i ina. E manaia ae toe saunoa e faamanino le tulaga lea i le faafofoga atu foi a le atunuu nei, aemaise lava o le tala lea e ave sese pea, le pei e faaita ai tagata. Faapea foi lea o le tatou le le mea foi lea na tupu faapea o tatou tagata i inei e tataa. Ia, ae ese lava le taimi na fai ai lea tulaga ma le tulaga na i ai, a o lea ua pei ua faaaoga e le vaega lea e, ia, e tau e faa i nai tagata o le tatou atunuu i fafo. O le toatele lava e malamalama, ua malamalama i polokalame ia e tuuina mai. Ae manaia foi ae toe saunoa i ai lau Afioga i le Taitai, tau faamanino laitiiti le vaega lea. Faafetai. O le mea lea e mulimulitai ai le HRPP, o le tulaga lea na sau ai Samoa mai lava i le taimi na tatou tutoatasi ai. E tele lava le mau faafitauli na silasila i ai ia Mataafa Malietoa Tupua Tamasese i le toatele o tatou tagata atu i fafo, ia, e le malamalama i tagata ia o le a tamomoe i inei. Na fai ai lea o le iuga e, a fia palota lava le tagata ia oso i le vaalele sau i inei e palota ai ma ona ia maseasi mai ai foi i aiga. Ma omai e a foi e feiloai ma o latou aiga o lea e latou te leoina ia mea totino ma measina a o latou aiga. E le i taofia la ia le tulaga lea. O le mea la lena o lea na sau uma ai lava ia Palemia ma mulimuli ai, ona e loloko le faatofalaiga. O lea foi la sa matou mulimuli ai. Ae o le vaega la lea o le FAST, pe ua latou faatupu se manatu O matou lea e mumusu e fai le mea lena. O le manatu e manatua, o le mea lea na fulisia i ai tagata e palota ia latou, o le anoano o le faalotoleaga lea sa fai. O lona uiga ua ausia le manumalo i le fau o ni faamatalaga tau faaleaga, faaleaga mai le Malo ma le tele o faamatalaga tau faaleaga ia sa fai, la e fai lava e oo mai i le taimi lenei. E pau lava la le matou mea o lo o fai o lo o tau taotao iumaea ma faamatala atu ia mea moni o lo o tutupu. Ma e le o taofia ia le tagata ia e fia palota, oso i luga o le vaalele sau i inei e palota ai. Lea la ua omai latou ma faatupu le manatu lena e tatau ona palota mai tagata i fafo. Ou te manatu pe ova i le 750,000 Samoa ia i fafo. Afai la e palota mai tagata na, o le matua tele o le mau faalavelave o le a tutupu i Samoa. Ia, ae ua nofo ma faamataai o tatou tagata i fafo, na mafua ai ona lafo mai i ai tupe ma latou faia ai ni amioga e a foi e le talafeagai ma le faamasinoga o le amiotonu. Sa ou manatu la, afai o ni tagata e amiotonu, o le a la le mea ua le faia ai loa le mea lea ua malo? A faataga loa tagata i fafo i le 750,000 lea e palota mai. Moi lelei. A la le mea lea ua toe fai? Lea ua o e fai le a foi le fai le mo le mea o le komiti e toe o toe talanoa i le atunuu pe tatau ona fai. O lea la ua ou manatu, o la ua vaai i se mea e lafi ai lalo. A ma faapea o le finagalo lea o le atunuu e aua ne i faia le mea lena. Afai o le latou talitonuga lea sa fai, e tatau ona palota mai ia tagata i fafo. E pau lava la le mea o le sui o le faatino loa. A o le mea la lea ua tupu, o le mea le igoa o le mea o le tau faaoleole, faagutugutu-lua. E oo foi la i le lafoga a faifeau. Ua uma foi ona folafola mai loa lava taofi loa le toe totogi o lafoga. A o le a le mea lea ua fai? O lea foi ua fau le Tulafono e toe fesili ai pe o se mea e tatau ona fai. Oi sori. O luga o le isi pepelo i luga o le isi pepelo. O le a toe fai foi? O lea lea ua manumalo, afai ua manumalo, taofi loa ia le sao o faifeau. Aua ne i toe faia ia ni sao i le atinae o Samoa, ma taofi loa, aua ne i toe faia ni toe totogia ni lafoga. E i ai atunuu la e fai ai le mea lena, ua le toe totogia ni lafoga. O le mea la e tatau ona fai, afai o le latou talitonuga lena, taofi loa lafoga a faifeau, taofi ma lafoga a tagata totogi lafoga. Aua ne i toe totogia le lafoga leaga e tatau ona faatutusa uma tagata. E oo i pisinisi, aua ne i toe totogia ni lafoga a le aufaipisinisi. Ia tutusa uma tagata. A o le omai lea toe fai se mo mea o se o i tua e fesili pe tatau ona fai lea mea. O ia folafola folafola ona toe mai foi lea toe o toe fesili. Mo le oleole tupulaga le mea lena. O le tulaga la lena, ua leva ona ou pesepese atu i le mo le mea o le pepelo maoae lea e fai nei. E ala ona ou ona taua ia te au le mea lea, leaga e i ai isi o le matou vaega, a le tatou vaega ua faapea mai, sa tatau ona tatou o foi tatou tatou te pepelo. Ua tatou faiaina ona o tatou o e, ona o tatou le o e pepelo. O lau tali i ai, e sili ai ona tatou faiaina ae aua tatou te faia lena mea o le faagutugutulua, oleole, pepelo le atunuu. Ia, le mea la lena lea ua matou inu i ai. Ua matou faiaina le matou le iloa pepelo. Malo. A o mea moi lava ia lea ou te avatua. Ae malamalama foi i ai, lea foi e taumafai Leala e faamatala atu i le tele o taimi. Moi, moi. E lelei lava ona tu le Malo i luga o le HRPP i le fai o le amiotonu. Aisea? E leaga o le Malo o lo o faavae i le Atua, o le Atua o le amiotonu. Malie. O le tali lena i le fesili. Malo. E faafetai ia. Faafetai tele lava i e ese le faagaeetia foi nei le oo mai. I lau vaai, ma ua oo mai ma matou feiloai ma nai a tatou aiga ma aulagolago i Niu Sila, lea ua ou faasolo mai Ausetalia nei. O le toatele lava o le tatou O le tatou vaega atoa o lo o malamalama uma i le tele o mea e saunoa mai ai ma polokalame e aumai. E momoli ai le faafetai ia Toleafoa ma Ainuu ma le toatele foi o ma Loa Pei ia ma i latou ia e faia mai le tatou i lau polokalama. E aoga tele e malamalama ai. O le toatele lava le mea lea i ai nei e alu i taaiga a isi i le le malamalama. A o lau lava feiloai mai foi i tatou aulagolago ma i latou lagolagoa le mau a le tatou ma le faafetai ai i le toatele i le vaega lea. Maoi lava. O le isi la mea lea na fesili mai ai le isi vaega ia te au, aua o lea na ou sau i ina ou te alu ese mai i ina ua 85 le tau o le pusamoa. A o lea la ua ou valaau atu nei i le Aso Faraile i ina, ia ae tali mai ua $100, ua ova i le $100 Savaii. Oi soli. A o lea ua 98, 100 i Apia. O le tala la, o le fesili la lea e tulai mai, ana o tatou la lea i totonu, o le a se tatou auala e fai e fesoasoani i le tau o le soifuaga lea e i ai nei? Aua i lau lava tali i ai, afai o lea ua ova i le $100 le pusamoa, o lea ua tatou vaai i ai, e matua leai lava ma se metotia, e leai ma se, it's a failure. O le mea lea e tau ua fail le vaega lea i le tau o le soifuaga i le taimi lenei. Aemaise lava o le moa lea sa, lea e tele ina taumamafa ai ia si o tatou atunuu. A o lea la ua matua siitai lava i luga le tau lea ua i ai nei. Ia, pei la o le faafesili lea, i le leaga o taua lea i totonu o le Tala o le Tupe, ia ae manaia foi le toe saunoa i ai e faamanino le vaega lea tau le soifuaga, o lea e vaai atu, e leai se provision, e leai se vaegatupe na tuuese i le Tala o le Tupe lea na uma atu nei mo le siitia o le tau o le siitia o totogi o tagata faigaluega. Manatua tasi lea mea na matua taamilo ai tua le FAST ma lau i le atunuu, a omai loa i totonu o le a sii le minimum wage, o le a sii totogi. A o lea la ua matua siitai lava le tau o le soifuaga i le inflation, ae leai ma se tupe faaagaaga o i ai i totonu ia mo le fetuunaiga o totogi o tagata faigaluega. O lea la e manaia e saunoa foi i lea tulaga aua i lau lava tala lea e fai, ia e sao lava Tuilaepa, e toe foi lava i le pakuamoa si a tatou mea lea o le a i ai i le vaai atu i le tau o le soifuaga lea ua i ai nei i Samoa. Ia, e faafetai. E alu atu nei lau polokalame e le o toe umi sa le o toe umi ona alu atu lea i le TV1. Lea foi ou te talanoa atu ai i le tau o le soifuaga. Ae faapuupuu atu, e 100 ma 100,000 auala eseese e tuu ai i lalo le tau o le soifuaga. E matua tele le tomai e mafai ai ona fesoasoani i le tulaga lea. Sa fesiligia ai au pe le mafai ona matou ona ou tau atu i le Malo ia auala eseese ia ou te mafaufau i ai. O lau tali, afai ua tele a matou fautuaga i le vaalele lea, ae leai ma se ma se gaua'i mai o le Malo, ona ou manatu ai lea, faamaumau fua le taimi ou te talanoa ai i ia mea. E na o le avatu lava o le, o le a foi o le manatu, ako i fafo, avatu le manatu, ako i fafo. A. Ona ou manatu lea, tuu ai pea matou metotia. Ae se i matou atu matou i totonu ona faatino lea. A o le anoano ia o metotia eseese sa matou o atu i totonu.